Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini jumpa lagi dengan Mbah Bolang. Mbah Bolang ini mulai mancing lagi di sini. Mbah Bolang tidak lupa mengucapkan semuanya teman-teman kita di mana saja berada, semoga diberi kesehatan, dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Di sini Mbah Bolang tidak lupa ini membawa mancing telur ini. Nanti ikan apa yang dapat di sini. Semoga di sini banyak ikannya ini. Kita mulai saja, bismillahirrahmanirrahim. Yuk mancing. Nah, nut lah. Langsung dimakan ini. Lihat tuh. Langsung dimakan tuh. Nggak nyangka di sini banyak ikannya ini. Banyak ikannya ini. Banyak ikannya di sini. Langsung dimakan tuh. Langsung. Nut. Ayo. No. Belum kelihatan ikannya, entah ikan apa ini. Makan Wak. Ayo Wak. Itu. Wih. Tuh langsung. Mantap. Mancing mania mantap di sini. Wih, tuh. Kelihatan ikannya tuh. Mumbul di Wak itu. Wih, langsung strek, Mbak. Strek. Langsung strek nut. Wih, kabotan iki. Berat man. Berat. Wah, mana? Ayo. Bonang di jarane yo. Ayo, arep bonang di. Ayo. Mau kemana nih? Ya, ayo. Ayo. Wih, berat. Tidak kuat ini. Ayo. Mumbul Wak ayo. Kenapa ini? Berat terus. Ternyata ikan pager. Alhamdulillah. Ikan wader. Alhamdulillah. Ikan wader. Wah, mantap. Hampir 4 jari. Alhamdulillah dapat ikan lagi. Strek lagi. Strek mana? Ayo Wak. Strek mana? Strek yuk. Ayo nanti strek lagi. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Mantap ikan yang keduanya. Ini pakai cacing jarat ini, cacing jarat lur, ayo lur, ini cacing jaratnya nih. Yuk mulai lagi yang ketiga yuk. Bismillahirrahmanirrahim yuk. Sama. Ayo. Ayo, rapi wae akeh nek kene. Ayo kawan. Ayo kawan. Takut lah, takut. Nyangkut. Aduh, dalam enggak ini.
alhamdulillah di sini dapat rezeki nih, ditemani sama suara-suara aneh di sini. Ada suara-suara aneh, ada suara gagak kak gitu. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok lagi disambung lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.